Иахьатәи аамҭазы амнятә машәырқәа зыхҟьо ҳауаажәлар аԥҟарақәа иарбан еиларго? Иара аԥхьаӡа иаанхоит амашьына уанақәтәоу ирлас арныҟәара, иара убри адагьы амҩаду иану ацәаҳәа ахысра, нас ҳауаажәлар иахьа ижәны иҟоу, мамзар анаркотик зыдкыланы иҟоу ҳауаажәлар, убарҭ роуп изыхҟьо, убарҭ аԥҟарақәа еилазго. Статистикала иуҳәозар, абри уаанӡа ишаазгаз амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара уҳәозар, 2024 иалагӡаны, 2025, 10 иалагӡаны, ҳара иаанаҳкылеит ижәны иҟаз, мамзаргьы анаркотик зыдкыланы иааз, 4200-н иреиҳауп. Урҭ рахьынтә 800-н иреиҳауп анаркотик зыдкыланы иҟаз. Убарҭ рҟынтәи, 800 рҟынтәи иҳашьҭыз аматериал асуд ахь, иҳашьҭыз аматериал асуд ахь 240 роуп асуд аҿы 15 мш рыҭаны иҭаркқәаз, 588 ауаа асуд аҿы аԥара шәаны, аштраф шәаны иаурышьҭит. Уа иҟоуп 4000 мааҭ, мамзар 12 000. Вот 500-н инреиҳауп иаурышьҭыз асуд аҿы, урҭ заурышьҭыз лымкаала абри аинвалидность змоу роуп. Аинвалидность змоу роуп. Урҭ роума еиҳаракгьы? Аиеи, ауаҩы данаурышьҭуа аинвалид змоу иоуп. Уи, нас, иҟоуп амзызқәа, иара аинвалид, Аԥсны аибашьраан аџьабаа збаз аинвалид. Иҟоуп аҿар, иахьа аинвалидный ақьаадқәа ҟаҵаны иҟоу. Ҳа ҳзыҳәан иуадаҩуп иахьа, ари ҩынтә даанукылар, хынтә ари дугоит асуд ахь, иара аамҭа агоит, уа даннеилак аштраф дыршәоит, даурышьҭуеит, нас ҽа машьынак дақәтәоуп. Иҟоуп амзызқәа, иара имаӡамкәа уаанӡа имыхны ақьаад зланыҟәо ҽазнык иҳақәшәо. Урҭгьы абас иаҳгоит, урҭ нас иахьынӡаҳалшо, ҳнапы ахьынӡанеиуа, 15 мшы иҭаны, еиликаарц, абри ҽазнык датәо, ҽазнык дышҭаркуа, иара лишение прав ҳәа 6 мыз имҳамхуеит, ҽазнык данақәшәалак, еиҭа 6 мыз ацаҳҵоит, шықәсык аҟынӡа алишение дҟалоит.